kene nomor kelampaq jauh-jauh, kembeqn ke masjid, ke musala, ke masjid, kok aku ndaq mampu. Tangisi diriq maruan. Dendeq tetangis-tangis mati ndaraq kene, nani tetangisi diriq. Tangis-tangis mati jaq ape manfaatne? Nani tetangis diriq, ini kembeq aku, ya Allah, ya Rabbi. Lamun kelampaq jok tutuq ke jauq-jauq lain, jaq kesehatan jari nae ini kembeq lamun ya lampaq ya ke barang sorah ya ngaji ya kembeq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Bilai. Assalamualaikum. Ya. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma qal. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas, diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma telah berkata, telah berkata, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ma umirtu bi tasyidil masajidi. Tiadalah aku diperintahkan dengan menghiasi masjid-masjid. Tiadalah aku diperintahkan dengan menghiasi masjid-masjid. Sudah? Akhrajahu Abu Dawud. Mengeluarkannya oleh Abu Dawud. Wa sahhahahu Ibnu Hibban, dan mensahihkannya oleh Ibnu Hibban. Iya. Senentan mat ya mulai ya kaji ataupun ya bahas. Nabi pengendike, napi manik Nabi? Sajari kajian mangkin niki adalah pembaos pengendikan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yang mudah-mudahan tiang pelinggih sami senamian selalu tiicanin maunahnya Allah, inayahnya Allah dalam menjalankan napi tadah ruan petunjuk-petunjuk beliau. Jadi, napi pun yang beliau baos ataupun napi pun yang beliau sampaikan adalah ye jalan, ye cara, ye raih tadah ruan kesenangan, kesuksesan, kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhiratnya. Nikilah sazaman mangkin niki yang terasa bahwa hari demi hari, waktu demi waktu, saq tiang pelungguh sami lalui ataupun lewatkan. Ndeq terasa bahwa semakin menua, semakin yaq berombok tadah ruan umur, tadah ruan waktu, kemudian yaq semakin rajin lakukan ibadah. Coba ketuan, tanyakanlah pertanyaan niki ujung diri masing-masing. Limadha? Why? Kembe umur semakin meningkat, berarti persediaan umur semakin menipis, semakin gede. Harte samut kadu kawih bukannya akan semakin lueq saq tersisa, bahkan dengan bahasa yang tersisa doang, warta bosi tangkap bahwa yang namanya sisa itu adalah sedikit. Dia pikiran sisa. Andai taya kembalikan pertanyaan diri, pertanyaan ujung diri masing-masing. Kembali. Semakin bertambahnya umur kok ndeq iringi dengan bertambahnya kegeneman, kenikmatan, kemilian dalam ibadah. Padahal nikelah yang harus diutamakan. Bahkan akan lebih cenderung andai tak ia boya angan perasaan kok lebih senang kepada dunia, padahal semakin tak ia berumur semakin kah kuat begawean. Laguq angen tejaq semakin kuat. Dan itulah ye salaq niki. Yang pun tiang pelungguh sami perlu merenung. Saq perlu terenungi, coba tanyakanlah diri. Empat musuh saq harus jaq lawan dalam diri yang disebut oleh Imam Ghazali dengan istilahnya awaiq itu. Di mana bahwa ad-dunya, al-khalqu, asy-syaitan, an-nafsu, itu ada empat. Saq mule jari penghalang tiap berbuat baik. Saq mule jari tantangan rintangan sai pun jua untuk karya yang jalani lakukan kebaikan adalah ad-dunya, al-khalqu, asy-syaitan, an-nafsu. Sehingga tiang pelungguh sami perlu napi? Perlu perjuangan. Keranget bacaan, bahkan mungkin rata-rata apal ayat Al-Quran saq, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Tui jatin Deside Allah Taala ndeqn yaq rubah. Ndeqn yaq rubah keadaan, ndeqn yaq rubah kondisi sopoq kaum. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sampai merekalah yang merubah diri mereka sendiri. Tiang pelungguh sami ndeq tiang terubah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq jari dengan baik, yaq jari dengan solah, sampai berembe ke kuat, berembe ke hebat, berembe ke mujahadahnya tiang pelungguh sami selamian. Ndeq tiang terubah silaq. Lamun tiang antih tadah ruen simsalabim, abrak kedabrak, keciprak, ricak. Ya? Ndak akan bisa. Bahwa ini nike silaq. Coba tanyakanlah diri kembe sirin berombo umur. Saq mule lebih pentingkan adalah irup yang besoknya niki kok semakin menurun tensi angen yaq milih solah, yaq berbuat kebaikan. Abu Hasan Asy-Syadzuli. Asy-Syadzali beliau ngebase sebelum pertama di dalam hadis niki pun, hadis ayat bahas niki pun udah berbicara tentang tanda-tanda ciri-ciri kiamat. Ciri-ciri kiamat yang memang nampak jelas dalam pembangunan masjid. Basen beliau, kembeq jaq manusie, kembeq jaq tiang pelungguh sami senamian, semakin bertambah, semakin berombo, berarti kan semakin kurang. Ternyata bahwa semakin berat tiang lakukan, padahal kita semakin butuh. Tapi berat, butuh kita. Ya butuh kok berat, aneh kan? Ya butuh kita sangu untuk akhirat, tapi kok berat. Ternyata bahwa lamun tiang sandaran maraq sekali basen Abu Hasan Asy-Syadzali, beliau bebase napi? Idza tsaqula dzikru ala lisanika. Pertama, apabila yaq berat lidahmu, apabila yaq berat lisan, apabila berat laden, pelungguh sami senamian, yaq ucap, yaq bace zikir, baca Quran. Berat, wirid berat, baca amal-amalan berat. Apabila lidahmu berat dalam berucap, berkalimat, ya baosin kalimat-kalimat solah. Coba sini. Ketika tiang nyampaikan hal maraq-maraq meniki, cepatkanlah kembalikan ujuk diri senamian. Apakah lidah kita sariawan? Mungkin ndak, sehat. Tapi berat. Ya baca Al-Quran berat gitu kan. Ya zikir berat. Ya bertasbih berat. Mengucapkan kata-kata baik berat. Saq kedue, wa katsura laghwu fi maqalika. Kedue, lueq penoq ucapan kalimat saq sugut adalah kalimat yang laghwun, kalimat yang sia-sia dalam bahasa, dalam setiap ucapan. Kalimat saq sugul lebih banyak yang laghwun. Lagu. Laghwun. Sia-sia. Lamun ngobrol-ngobrol, ngeraos endeq-endeq, super deh. Wah, taroq. Daga lamun naq tiraq, biluan tan beramal doang lah. Ni jaq porat meni jaq. Pelot atau barang ni orang sembahyang subuh kebilu tan niraq wirid tu ni. Padahal telu ayat musuh namalah kebilu. Wa kathural lagwu fi maqalika. Lamun nelpon semalam-malam, jaq jangke berak kento kentak terasa. Maka-maka sambang kento aku masak setoe. Menek-menek lah. Kalau tain kento aku sakiri ni nginaq ni. Dia tain kento aku tu lukis si masak isi infrared HP bateri. Wambasatatil jawarihu fil maksiyah. Dan anggota awak raga niki dipakai dalam kemaksiatan. Lamun barang sendeq-ndeq tong tekadu jaq, masya Allah, sehatnya luar biasa. Iraqan apa rano, iraqan ngibing, iraqan ngegel, buye joget, joget, ya, anu, paling julun. Sekeempat, wasaddatil fikratu fi masalihika, tertutup pikiran berembe kenoh kesolah, kemaiq, kemaslahatan di depan dan bau pikiran diri. Ini juga hilang. Kaitannya dengan saq baruq Nabi. Ndin bau terpikir leq diriq niki kok semakin tua, semakin lingsir, semakin berumur, yang seharusnya memang semakin akan bergairah dalam melakukan kebaikan kok tertutup. Napi jaq penyebaban? Basen beliau, Abu Hasan At-Tadali, basen napi? Fa'lam anna dzalika min idhami auzarika. Saq selapuq-lapuq seno basen beliau adalah penyebabnya adalah min idhami auzarika, karena dosa dan kesalahanmu besar. Malas berzikir, keluar kata-kata yang tidak-tidak, anggota awak dipakai dalam kemaksiatan, dan bau siq pikiran kemaslahatan jok diri, penyebabnya adalah dosa yang teramat besar di diri. Ndeq tape sakit, bukan. Ndeq tape kurang sangu, ndeq. Cuma niki dosa yang amat besar, sehingga elaq maraq base kasar, baniat kerem-kerem dari tiap kadu ya berbahasa, ataupun ya berucap, ataupun ya baca Quran, ya berzikir. Kekerasan. Subhanallah. No kan keberat suara gitu. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Coba. Lamun araq inaq niki, niki kan kenyeket renungi, renungi ruang kondisi dan keadaan. Apakah beratnya melakukan kebaikan karena uzur, karena sakit? Mungkin ndeq. Apakah ndeq tao gawe kebagusan karena memang kita sudah uzur, karena kita sudah lumpuh, atau watak seteruk? Ternyata juga tidak. Lamun maraq meniki entat angen, entat pikiran, entat jauh japaq irup, jangan harap yaq solah, yaq bahagie leq akhirat nike. Hanya orang-orang yang bermimpi dan mimpi buruklah yang akan berangan-angan maraq menike. Nabi, wal ajiz, wal ajiz, orang yang lemah, orang yang gagal, orang yang rugi itu siapa? Manittaba'a hawahu wa tamanna 'alallahil amani, adalah orang yang mengikuti keinginan kemauan dirinya sendiri dan hanya sekedar menginginkan keselamatan kadu angen, kadu perasaan doang. Timaq meni-meni lemaq aku bahagia ke akhirat. Itulah mengawali tadarus niki. Yang seharusnya semakin ata ia menuju kepada kehidupan yang abadi, mantan alam barzakh, alam sebagainya. Saq mule ya lebih, ini kan sudah mulai trek-treknya ini kan sudah mulai masuk dalam sprint. Apa? Sprint. Sprint tuh nih. Sprint. Itu harus ngegas. Gaspol. Gaspol atau gaspol? Ah, sila syukur. Bukan karena telih abot-abot, bukan, karena memang dosa ti lo. Udahlah. Dia beralasan karena kurang sehat, udah dah. Alasan-alasan sama niki adalah hal-hal yang memang meno murun dia ngaji, meno kurang sehat. Dosa keluar aneh ngaku. Mesaq masalah lalu. Berembe tetaq ngeraos, ndeq tao ngeraos. Amun mula anu jaq tao, nah, au aneh ngaku misalnya. Maaf, aneh mesaq mah paling bersih. Itu seret-seret kemeh nah. Coba nih. Apakah dia tahu ucap lidah ladan lisan ini karena sakit? Tidak, karena dia itu dosanya besar. Apakah anggota awak niki ndeqn mesan tekadu ibadah, ndeqn mesan tekadu lalo jemaah, jok masjid, jok musala, jok majelis taklim, di mana orang berjamaah? Apa karena anggota ini bermasalah, sakit, atau ada mungkin hal-hal yang membuat dia nggak bisa melakukan itu? Tidak juga. Sehat. Malahan ndeq kuah, ndeq, malahan lamun taq idap-idapan, lamun taq meruq leq bangket ataupun leq pegawean doang sehat sejulu-julu ndeq uliq-uliq si idap. Masalahnya apa? Fa'lam anna dzalika min izami auzarika. Ketahuilah bahwa selapuq nike akibat dari dosa yang sungguh teramat besar. Ya pikiran diriq tu ya untuk kemaslahatan saq lemaq nike. Aruan dateng untuk kemaslahatan yang now. Yang ajilan, yang langsung. Namun secara cash. Ya hari ini saja, apa kakak lemaq aru, apa goreng lemaq aru, apa. Jadi itu. Apakah ini loh? Coba ketuan di. Kembeq lamun lampaq jok jaoq-jaoq kok tahan saya. Tahan nak ni lamun lampaq jok jaoq-jaoq kembeq ke masjid, ke musala, ke masjid kok aku ndak mampu. Tangisi diriq maruan. Dendeq tetangis-tangis mati ndaraq kene, nani tetangisi diriq. Tangis-tangis mati jaq ape manfaat? Nani tetangis diriq, ya kembeq jaq aku, ya Allah, ya Rabbi. Lamun lampaq jok tutuq ke jaoq-jaoq lain jaq kesehatan jari nah ini kembeq lamun ya lampaq ya gawe barang sorah ya ngaji ya kembeq. Ndeq mampu-mampu deh aku ya. Melo, tangisilah dirimu, karena tangismu akan memberikan manfaat selaut. Selaut. Iya sih, selaut. Selaut air mata orang yang menangisimu ketika kamu meninggal tidak akan pernah berikan manfaat apapun, sedikit apapun. Tapi setetes air mata penyesalan akan membuat neraka itu padam. Milik HP terlalu. Berembe-rembe yang tame ya tangis lamun meninggal lemaq. Sedunia dengan tangis dengan air mata mengalir dia. Seperti air tsunami bergelombang, mengalir, menghanyutkan apapun yang ada di depan, misalkan dengan tangisan kasih sayang, ndeq naraq manfaatan, hanya akan bermanfaat. Coba dadar, tangisilah, sesali tadaruan irup niki. Setetes doang air mata penyesalan, air mata salah bisa memadamkan neraka yang begitu panasnya. Mangkin to tangis-tangis diriq, kembeq jaq aku, ya Allah. Gitu. Lamun saya lalu begawean jaq kembeq te juaq misalkan, ataupun begawean leq bangket gawe ketahan. Coba, coba, coba. Lamun kaq nyeru tini kelemaq sambil zohor, tahan doang nungki nangki ni. Lamun seni tu kan nungki sembahyang, seberaq kembeq ndeq tahan, ya Allah, ya Rabb. Coba tangis sidiq, coba sila. Ratapilah diriq. Apakah karena sakitkah? Tidak. Apakah karena uzurkah? Tidak. Apa karena ada yang lain? Ndeq naraq, cuma inilah penyebabnya. Dosa yang besar nikilah yang membuat tiang pelungguh sami berat melakukan amal soleh, amal kebaikan. Silaq syukuri napi tadoan karunia Allah, napi tadoan paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun tadoan karunia paicen Allah Ta'ala kade saq teicanin, baik kesolahan, keberkahan dalam setiap tetes, setiap rupiah, setiap butir biji beras, napi pun nike kade ndeq bae jari sisil irup. Amin. Al-Fatihah. Bismillah. Shiratal mustaqim. Selawat dengan bacaan saq konteq-konteq ya. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى محمد كما أمرت أن يصلي عليه. Cukup. Nanti panjang-panjang. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bebaos beliau saq teriwayatan eleq Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas sekeq itu. Laguq eleq dhamir mun kadu anhuma. Semule an Ibni Abbasin radhiyallahu anhu. Gitu ya. Apakah cetakan salah? Hah? Atau itu saya nyalahan ini salah? Ada? Jadi cetakannya benar. Marem corek. An Ibni Abbas, karena yang dimaksud adalah Abdullah itu bin Abbas, berarti Abdullah dan Abbas yang dimaksud. Iya pun anhuma, ya kembe ini Abbas doang anhuma. Oh, ternyata kitab salah dah, kesombongan. Beda corek-corek misalkan betan tipek. Apa? No kan? Baru wah kena ya penter lalu mau tegur ke. Jadi Abdullah Abbas yang dimaksud. Abdullah dan Abbas sehingga disebut dengan anhuma. Ya, karena an Ibni Abbas diriwayatkan dari anaknya Abbas radhiyallahu anhu. Huma berarti Abdullah dan Abbas. Radhiyallahu anhuma, moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa taala bepaice ridha terhadap keduanya, Abdullah dan Abbas. Manik Nabi, "Ma umirtu bi tasyidil masajidi." Tidaklah aku diperintah dengan menghiasi masjid. Ini loh. Ciri-ciri zaman akhir kiamat adalah manusia megah dengan bangunan masjidnya. Manusia akan merasa megah, "Masjidi ausa, masjidku yang paling luas. Masjidi ahsan, masjidku yang paling indah." Itu. "Masjidi arfa, masjidku yang paling tinggi." Menara doang 50 meter. Arfa, paling tinggi, bertingkat tangkale. Ka di antara Lombok Tengah ni mesaq ka masjid terbalik doang paling luar, tingkat, tingkat. Si berembe tanah ndeq ni deh. Pada 1 juta per mukim. Inyo gelan doang, gelan sembahyang berjumat jendarangan. Memang itulah akhir zaman. Iye kuatan minaq, semangatan minaq daripada yaq isin siq ibadah. Sekali seminggu juk masjid yaq bejumat pun ndeq naraq angen manusie jaman mangkin. Silaq, coba silaq, endang diriq silaq. Saq berjamaah di musala, saq berjamaah di mana saja. Kan andai te bejumat, sekali seminggu bejumat. Aduh, andai tekene cinta jaq, cinta yang tertolak, wah, silaq. Wah, mena cinta bohong jaq, wah, teucap julu, ini cinta yang tertolak. Sebelum diucapkan sudah. Itu, sebelum diucapkan, cinta sudah tertolak duluan. Kembeq? Ah, sekali seminggu juk masjid pun ndeq naraq ruen nafsu. Ndeq naraq bait ruen semangat, ndeq naraq bait ruen kedemen kemilik masyarakat zaman mangkin. Dateng wah taq bace khotbah sekali seminggu. Gamaq. Ye kembeq tejaq umat niki mangkin. Coba dadar ketuan diriq, apakah i jalan taq selamet niki wah jaoq sih. Dateng kadang-kadang wah dengan wah selesai khotbah ampoq dateng, padahal ndaraq siq terepot. Ape siq terepot? Ndaraq, cuman fa'lam anna dzalika min izami auzarika. Maka dateng, kadang-kadang ndeq mele andang ngebat, lain andang. Araq sandang timuq, araq sandang daye, araq sandang lauq. Maka dateng juk masjid, langsung tukul. Iye tulen-tulen entan ada. Lamun imam wah bace khotbah, "Falyusalli rak'ataini khafifataini," solatlah dua rakaat yang ringan. Berembe entan tegaweq, ndeq nape tekocok, ndeq nape tegecek. Saq temaksud dengan solat khafifatain adalah sembahyang saq Allahu Akbar, yaq sembahyang dua rakaat karena Allah Ta'ala, langsung bace Fatihah, ndeqn bace doa iftitah, ndeqn bace surah, iye aran sholli khafifah, iye kene niki. Dewek kira Allah, yaq sembahyang dua rakaat Ta'ala, terus langsung bace Fatihah, inggas Fatihah langsung ruku. Terus bareh bangun pun rakaat kedue, bace Fatihah, ndeq bace surah, langsung ruku, so salam. Udah dengerin khotbah. Ya, sila. Sekali seminggu. Pantes-pantes nia sebut siq Nabi dalam hadis, "Rajulun min asyrat la taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajidi." Ndeq yaq terjadi, ndeq yaq nganjeng ataupun ndeq yaq dateng jelo kiamat sampai manusia hanya sekadar berlomba-lomba dengan fisik ruen masjid. Masya Allah. Masjidi ahsan, masjidku yang paling baik. Masjidi arfa, masjidku yang paling tinggi. Masjid ausa'u, masjidku yang paling luas. Tapi apa yang terjadi sila? Ndeq naraq semangat angen. Niki sekali seminggu doang ndaraq angen. Ndeq saq marun dengan yaq culuk, yaq kelebek dateng ojok rumah Allah, karena masjid niki adalah Baitullah. Makanya saya perintahkan langsung ojok para santri, saq masih mele beguru leq aku, lamun dateng langsung masuk ke dalam. Kalaupun imam sedang berkhutbah, salatlah khafifatain, dua rakaat kadin saq ndeq teparan kurang ajar tae. Baru lepas salam dong imam, wah kerauh sejadah lalu, mbe taoq semangat niki, coba sila endang. Mbe yam lai, mbe yam lumbar. Ye beloan angen dengan, ye bagusan semangat manusia mangkin niki yang membangun fisiknya masjid. Padahal, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir." Saq jari pondasi pembangunan daripada masjid lah man amana, orang yang beriman. Berarti landasan pembuatan pembangunan masjid adalah bukan hanya fisik doang, tetapi adalah keimanan terhadap Allah, keimanan terhadap hari akhir. Berarti dengan tame juk masjid untuk memakmurkan masjid, ndeq hanya rue ria'an linnas, hanya perituq-rituq batur, kadi saq tegitaq-gitaq siq batur, tapi lebih kepada dasar keimanan, kadi naraq atas ibadah. Petingkat masjid ndeqman waye naq tepetingkat, kembe, ndeq naraq dengan sembahyang pun tepetingkat karena ria'an. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Lanjut. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Alladzina hum yura'un. Ie pun tepebeloq kadi saq telu alif nom harakatan terbace yura'u. Kadi saq araq yat endeng kene nike. Riya, yura'un. Mereka-mereka yang yura'un, mereka-mereka yang hanya sekedar memperlihat-lihatkan, pegitaq-gitaq dengan kadi saq teajum masjid paling hebat, paling bersatu. Taun tetengan dengan bersatu adalah bagaimana memakmurkan dasarnya keimanan. Mangkin jaq sudah ya, wah, yen dengan irup zaman mangkin. Temu miran bangun masjid paling rajin, laguq saq ie pacu angenan, ie sembahyang saja masjid jendi. Atau memakmurkan masjid. Alhamdulillah, makanya di Bagi Nunggal ada masjidnya, kita berjamaah gitu. Oh, apakah berjamaah di majelis taklim termasuk? Iya, termasuk juga. Di majelis taklim itu juga adalah termasuk jamaah. Kita dengan menu berjamaah juga. Coba sila. Yang menjadi pondasi dasar perbuatan seorang dalam pembangunan masjid lah man amana billahi wal yaumil akhir. Sehingga Nabi, maraq sekadi Nabi sallam bebaos kene, "Ma umirtu bitasyidil masajidi." Tiang ndeq wah temanikang siq Deside Allah Taala, ya hiasi-hiasi masjid. Sehingga Nabi, kana masjidun Nabi sallam mabniyan bil libini wa musqafan bi jaridin nakhli wa amdahu min juzu'ihi. Nih, masjid Nabi dibangun hanya sekedar memakai libin, hanya sekedar memakai bata. Batu bata. Luh-luh. Laisa keramikan wala granitan. Itu tidak pakai keramik, tidak pakai granit. Kemudian atapnya musqafan bijaridin nakhl, atapnya adalah jari ranting-ranting, bewin-bewin, pelepah kurma. Nabi yang sebegitu mulia, apakah Nabi tidak mampu membuat yang indah? Kenapa tidak? Beliau seorang nabi, pire oneq naq bedoe jari emas, mun naq kayun, laguq contoh itu, Mas Bro, Mbak Bro. Nabi sekalian be bedoe, anu, batu ni jari emas, jual siq pinaq masjid, pire oneq. Coba nganjeng ideng kepeng leq rorong, tahenan daripada maq tokol tu dalem masjid no. Ane zaman, lamun nganjeng ideng kepeng tu sejelo-jelo tahen, nampoq bepanas. Nah, itu. Coba suruq araq majelis taklim leq masjid, araq taklim, ada pengajian di masjid, ndeq tahen ideng kepeng no. Oleq lalu macam lain kembe. Karena manusia, maaf, di situlah Allah Ta'ala bemanik, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Melem sermin, melem ketaon, melem ndeq wikanan. Berembirun model manusie beagame laguq ie lekaq. Beagame laguq ie lekaq. Hanya sekedar itu tadi. Kesiang. Apa? Beliau suara meno. Meno. Hanya kesiang. Hanya sekedar kulit, hanya penampakan saja gitu loh lah. Yang begawean ti menjaga lutung tu atasan haq ngecor no tahan laguq bani ngebang oleh lemes terus. Nah, kalau memilih sermin dengan haq gawe masjid lemes abangan bela sudah lopet terus mana. Betul tidak? Inilah yang penting menurut kami sekali seminggu misalkan juk masjid, tunjukkan kegemaran, tunjukkan tadah ruan kebutuh, tunjukkan ruan kefakir, tunjukkan tadah ruan kekelebet, kekedemen searan menghadap masjid. Duduk di situ bersimpuh di hadapan Allah. Amalan, bacaan, napi saq tao baca. Gitulah, sudah. Luar biasa. Sampai-sampai tersebut, ande maq pelihara, tao pelihara Jumat no doang, itu akan dipelihara daripada Jumat yang sekarang dengan Jumat yang akan datang, ditambah dengan 3 hari, berarti 10 jelo tepelihara siq Allah Ta'ala. Nah, berembe mate pelihara, datang ke Jumat bente anda, darah angan. Bareh baru salam dengan ni, oh, ni sejadah ti beblok ni. Araq saq macem, araq saq ini, araq saq itu. Itu. Santri saya semua, namun masih milih bareng kance aku, ya ikuti cara saya. Selesai juluq beselawat, baru tulis. Kena araq dengan enggaq-enggaq puruq gawe dose, enggaq-enggaq puruq gawe dose, dengan niki enggaq-enggaq puruq gawe dose ke jelo ke malem, musrifun ala nafsihi, enggaq-enggaq puruq gawe dose jelo malem. Itu. Pas ente mimpi siq dengan alim soleh, apa pendaitem kamu ti? Ternyata dengan niki kebalik taon, ni solah taon. Padahal dose doang gawe. Nah, ie jaq turut silaq. Kekarum saq kena menu. Ipasah langsung terusnya, ie cocok ketika. Lamun maq gawe soal, ndeq gawe siq contoh, mesti salah. Ni kan? Ternyata bahwa dengan niki napi? Kenyeken saq bersolawat, dengan niki beleq suare, sehingga dengan lain ngikut. Entan saq beleq unin bace selawat, dengan lain milu bace selawat beleq unin, ie pun teampunan siq Allah Taala dose selapuq. Ni tetiraq bace selawat, aku tak mau, tetiraq menomani, wah, macam-macam lah tadarun kelampan batu. Pokok saq menunjukkan keperbedaan. Muraq memilih berbeda jaq. Dengan lampaq siq naik ulu bisi lampaq. Mudah-mudahan kamu pada ane mangana jadi anak-anak yang soleh. Berari di mana? Soleh. Kadang saq araq gamaq kance tiaq runguq agame niki, karena semakin ujung agama niki semakin menipis. Makanya kita butuh anak-anak yang soleh dan soleha dari anak para santri. Inilah papan saq tedoe jaq, mudah-mudahan kedua mempelai mendapatkan anak yang soleh-soleha. Oh, ini. Alah, separuh abo tedoe kena soleha, di kulu sedua. Berembe tan yaq sugul bebet yang solah, sedangkan bebet sedua ni berak. Ya kan? Lamun wah solah jati mame ndeq tedoe, insyaallah, di. Wah solah nine, solah mame, insyaallah. Solah oya sugul mane-mane, gamaq ye tao ngebang, ndeq kebalik kebelah puni. Ya, maka suruh ngebang, ya Allahu Akbar, tu dia. Ya, si belo anak. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Ini satu lain. Kembe, lasing di tone kepututu lasing ngene ne. Hayya shalah kote lari, seromboq sekejut. Barang selapun teromboq, iya aran bid'ah no. Romboq-romboq barang suaja melajari. Menambah-nambah dalam agama nggak boleh. Mule ie lapas nie. Laguq sengaq siq pun amai uni, meromboq malik. Jadi lah, penting. Gitu, ya. Penting dah melu sami niki. Kembe, Masjid Nabi hanya dibangun dengan memakai bata tanah, luk-luk. Kemudian atapan, eleq ranting-ranting daun kurma. Tekanan daun kurma. Tekanan eleq lolo kurma. Di al maqsuda min bina'il masjidi wiqayatun nas minal harri wal bardi. Karena tujuan daripada pembangunan masjid nike hanya sekadar melindungi jamaah, melindungi umat dari panas dan dingin. Sekedar araq jari tetaring. Maraq-maraq yang melindungi jari tetaring wasilah. Tekan masjid beliau tidak terbuat daripada adonan beton dilapisi dengan takuk. Karena tujuan pembangunan masjid hanya sekedar melindungi umat, laeq jamaah, eleq panas kencenyak. Enggak, enggak tujuannya. Wa taysir ijtima'ihim li ta'diyatil jama'ati wa sama'il mau'izah wal istijabatil khair. Lidail khair. Mana kena kali mudah berkumpul. Mudah berkumpul untuk melaksanakan jamaah, ite dengah pengajian, dengah mau'izah, kali demen kelebet terima kebenaran. Mangkin niki lamun te ngaji leq masjid solah, jamaah lebih tedem. Mbe terkesimaq kalah saing tisi ornamen masjid. Paling solah masjid ite niki to. Borong dengah unin tuan guru saq nyeken ceramah. Nongaq dongaq masjid te. Tumben entah menuju masjid te dengah. Terusan baca kaligrafi, macam-macam unin. Borong udah khusyuk. Kata pelinggih leq malam naraq nasib jari mulus masjid. Masih irup jari naraq masjid lagi gaya ti. Nah, kaligrafi macam dua rasa. Betok ngengat, maka-maka musala. Salah uni kaligrafi si solah anu salah, salah kalimat, salah huruf. Itu. Iya men puro baca si jemaah nonga. Kacau saq atas tu berbicara sekolah. Sanu. Berbicara sekolah di. Mucak tajaran ti meleh bil-bil wajah atas. Iya men pikiran. Unin dengan saq nyeken ceramah, nyeken tajah kebaikan, nyeken tajah mauizah, peringatan, dan nyambung. Ternyata bahwa tujuan masjid hari ini memang riya. Ketika berniat riya, enggak demen, demenat engat, enggak demenat, demenat tajum-majum si dengah. Coba bae dadar wade Masjid Batur mangkin nike, merase lain, kemben. Nah, itu tadi. Solah jalan potong masjid begaq tinggang lagu ni to anu, anu ni. Menu ni, nah, lamun kati maraq meno, kelihatan bahwa tujuannya memang ingin pamer. Itu identiti mukim te cerite. Lamun masjid tau solah berarti mukim bersatu, mukim sugih. Te unin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya mati diri em temen nek juk kubur munin heli siar no. Nah? Araq nggak mana ya? Oke. Enggak andang film terus tepelai eleq rebah. Baik, terus yang begelompong mayit. La ilaha illallah, la ilaha. Tu, itu dalam terus mulai araq ulah, araq macam. Niki kan? Dendeq parah Rasulullah itu adalah miskin. Kalau untuk agama, beliau oke. Lamun tiang pelungguh sami kan ndeq mampu bemas kawin maraq beliau. Hampir beliau nike mas kawin lamun teajian itu hampir setengah M. Memparan kediq-kediq marantan ite apa mas kawin siq kayuq koka. Eh, gamaq. Nabi itu memang hidupnya miskin, tetapi beliau sangat kaya. Beliau nike lamun mesare, nenten kadu saq mulus-mulus, pelepah daun kurme sampai pasan tangi, masin belet. Lamun ite jaq belet segale, kerek leq tedem. Dan nuras jama juk Nabi kanak ni, turi lah malang semene. Ndeq malang malik, wah lebung seloran. Wah lebung seloran, jelamer separuh. Nah, seminggu breq cebatur, kembene anu, si telang sekene elor tiaq, nah, ni, ni. Wah lebung ni, lebung selor, kerem, gak ngampun tedem. Oh. Lebung stoe. Enggak ada ngeraos, langsung sugul santan. Yang kalau besantan senine jadi perlu kadu nyiur, langsung tepejet biwih jari. Walidzalika lam ya'murillahu ta'ala nabiyahu bi zakhrafatil masajidi wa tasyiniha li alla yalhalikan nasu anil qurud. Kamu turut tak? Gorot doang menengah. Dening samara menika, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq uah manikan Nabi beliau, "Bi zakhrafatil masajidi wa tazyiniha." Saq hiasi-hiasi. Itu. Hiasi-hiasi dengan berbagai macam ornamen, saq ie kadu-kadu emas, kadu-kadu perak dihiasi dengan itu, wa tazyiniha, kemudian dihiasi dengan berbagai macam tadahuan apa itu? Yang ada-ada di dalam lah, macam-macam rurase situ hiasi. Kenapa? Lialla yulhidzalikan nasu anil gharadi alladzi buniyat lahu. Kadin saq dendeq bai manusie yaq lalai daripada tujuan, tujuan dasar saq memang dibangun masjid adalah untuk ibadah. Tujuan dasarnya adalah untuk beribadah. Karena dalam solat, jadi ruh solat adalah khusyuk. Lamun kati macam rurase, borongot khusyuk. Laguq kan manusia kan banyak alasan dia. Paling julun dengan saq hiasi, ornamenkan masjid itu adalah Al-Walid bin Abdul Malik itu. Itulah yang paling pertama. Al-Walid bin Abdul Malik itu yang paling utama. Paling pertama lah, saq macam-macam zaman Nabi ndak ada nike. Kelansah, bahasa tiang Belenggisan, kelansah pelepah kurme kadu. Saq jari teken adalah lulun kurme. Dung mangkin tetep menun, tetep pinaq masjid kan tekeriah, ndaq lo angen manusie tejaq. Deh, naraq lalo persatuan sekediq kecil. Kembeq zaman. Zaman. Padahal nikelah yang paling baik. Yang penting adalah mudah berkumpul. Faminal ulama'i man sakata khaufal fitnati. Sebagian daripada ulama, ndeq naraq puti bani ngeraos pada waktu nike, ya, takut daripada fitnah. Makanya dibiarkan saja oleh sebagian ulama pada masa Al-Walid bin Abdul Malik. Tadi. Kemudian, wa minhum man angkara falam yaltafit ilaihi. Sebagian ulama mengingkari, dendeq meniki-meniki, falam yaltafit, tapi tidak diopeni. Ndeq tepedulian. Dendeq meniki-niki kemudian, "Aku tak mau," bahasa raja. Tak mau. Iya sih. Dengan dasar bahwa apa? Ya, tapi ya kadu harta benda. Laguq kira-kira. Nah, nih. Laguq kira-kira ada yang petingkat masjid, mendarat dengan teks sembahyang, termasuk mubazir itu. Termasuk mubazir, umpama jadi solah doang. Pokok njuk masjid umpama jadi solah. Bahkan ada tempatnya nggak baik juga. Wa qad qala Umar radhiyallahu anhu inda imaratil Masjidin Nabawi, "Akinnan nas minal matar." Umar bin Khattab radhiyallahu an, Apa? An. Benar. Ketika dibangun Masjid Nabawi, akinnan nas minal matar. Coba pinaanan manusia jalan-jalan ti kadin saq pada ndeq apa aran anu, kadin saq ndeq basaq tiniken hujan. Ij'al lahum kinnan yu'wihim, buatkanlah tempat berteduh mereka. Coba pinaan. Laguq basen Umar radhiyallahu anhu, napi basen beliau, "Wa iyyaka an tahmira aw tasfura, fataftun nasu." Dendeq baik, awas, jangan sampai ya hiasin, ya pebeaq, ya pekuningan, maka itu akan membuat manusia jadi lali nanti. Berarti hanya sekedar itu saja fungsinya adalah untuk menaungi. Ndeq napi ya tepinaq macam ornamen macam ngonen-ngonen mu. Maraq-maraq gambar-gambar di muri-muri terak keno laun. Pusi-pusi beleq-beleq ni. Sudah lama abang tak pulang. Tu ni. Maraq tendok ni mau dicara bekelambi tante. Oh, giram nyerminan aran kan di julun montor taon. Masih tende gitaan. Papa seengatan meno kebacalah bacaannya. Itu kan. Macam-macam kan oleh sopir no. Oleh muri macam-macam lah uri nanti. Lupa ak. Itu. Jadi itu. Raf'ul bina itu wa tatwiluhu wa takhsisuhu li anna dzalika zinul qadril hajah. Ya petinggang-tinggang, hiasi, menghiasi masjid, ya tepetinggang-tinggang, ya pebelok-belok gitu. Karena itu adalah lebih daripada ukuran kepentingan. Li idha'atil mali fi ghairi masrafin syar'iyyin, karena dianggap menyia-nyiakan harta pada bukan tujuan syarak. Itu juga ndak boleh. Timaq jaq masjid kena. Itu. Ya kan? Bahkan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menambahkan bahwa latuzakhrifunnaha kama zakhrafatil yahud wan nasara. Mereka di akhir zaman itu akan menghiasi masjid mereka sebagaimana orang-orang Yahudi Nasrani hiasi taoq-taoq ibadah. Itu. Dengan Yahudi Nasrani zakhrafu ma'abidahum indama harafu wa badalu wa tarakul amal bima fi kutubihim. Nih, dengan Yahudi, dengan Nasrani sibuk menghiasi tempat ibadah dan mereka itu napi lalit burung amalan napi saq terkandung dalam kitab-kitab mereka. Siq mule tenaq kumpul ibadah lupa. Pernah lihat, pernah dengar masjid tempat kita rekreasi kan? Nah, jalan-jalan jok masjid. Apa aran no? Hati Mataram. Oh, Islamic Sorot. Hah? Islamic Sorot. Islamic Center. Apakah dengan tujuan untuk terus sembahyang? Haram aneh angen anak mentiin aja. Maksud terjauh kena. Dena ini wah aneh tu paling selfie terus betelekung. Padahal kena sembahyang apa berak kena. Lagi keluar daripada masjid Islamic Center tu ni. Aduh, gaya-gaya mentiin ini mentiin dia. Apalagi lamun girang selfie macam tahu jadi solah wah. Apus bae foto maruan selfie macam tahu anu. Oh, pajang-pajang foto tentang jadi ciri-ciri dengan ini dia solah wah. Apalagi yang demen-demen potret. Iya kembe ternyata iya pengot petok kan. Dia membran, dia kata dah lah masalah. Salam dulu dek. Ah. Nauzubillah min zalik ni. Goodbye. Langsung balik terus. Tujuannya mereka ke masjid ke jamaah makin iki napi untuk itu tadi bengaq lalu bengaq-bengaq. Ada juga kan masjid ya, di luar daerah arah kedua emas kedua macam itu udah. Dengan Yahudi Nasrani maniken tan dia menghiasi ma'abid mereka, tempat ibadahnya menghiasi sampai lupa mengamalkan napi kandungan dalam kitab-kitab mereka. Seakan-akan mereka itu napi, seakan-akan mereka itu berkata, Antum tasiru ila mithli halihim idza talabtumud dunya biddin wa taraktumul ikhlas fil amal wa sara amrukum ilal mura'ati bil masajid wa mubahat bitasyidiha wa tazyiniha. Seakan-akan dia berkata, kalian semua akan menjadi keadaannya seperti mereka. Seakan-akan side pade, kelaparan menu pade, maraq nie pade. Kembeq? Idza talabtumud dunya biddin, kalau sudah mencari agama dengan dunia. Wa taraktumul ikhlas fil amal, sudah nggak ada keikhlasan dalam berbuat. Wa sara amrukum ilal mura'ati bil masajidi, dan terjadilah masalah pegawean entan kelampahan hanya sekedar mura'ah, memperlihat-lihatkan orang di masjid, wal mubahat, bengaq-bengaq, bitasyidiha wa tazyiniha, dengan meninggikan bangunan, memperindah-indah, mempercantik dengan segala ornamen, maka akan sama juga dengan Yahudi Nasrani. Dan kita hari ini umat niki tertipu kita. Dengan jok Islamic Center ni langsung bayar ngape ni? Akan di mata buka-buka pengajian, misal tu Islamic Center, hai melendang. Aron dengan geges peputu terus selalu. Terus macam-macam lain. Fenomena niki memang disebut oleh Nabi. Itu. Dengan makin lebih cenderung lebih suka, lebih rela idap perasaan saq yaq bangun masjid fisiknya daripada memakmurkan itu. Kan sampun matur, sekali seminggu jok masjid doang keruan kelampahan saq ndeq mele ya, ndeq mele dateng masjid dengan dasar iman. Masih lalo jok masjid dasar bukan iman. Dasar napi? Dasar nafsu. Merasa lebih baik dari yang lain. Itu meni lebih solah daripada yang lain. Ah, dasar-dasar sama niki. Itu yang diutamakan. Seharusnya lamun toh datang masjid, Anda tidak ada di sini, kamu tidak ada di sini. Yang berhadir saf dulu paling depan adalah mereka yang datang paling utama. Kecuali dia ndeq bersaf taoq imam doang itu ya. Dia ndeq bersaf taoq imam. Yang pun masjid nu ya bebas. Sai saq tao datang pertama ni ya berhak saf pertama. Makanya rugi datang pertama mu saf mbeh ente tao. Percuma. Ibarat dengan lalo jok warung. Ibarat dengan lalo jok warung, warung ngantri. Kekaruan datang laguq tu bawaq kayuq ton tukul. Makanya dengan semelian tukul langsung nganjeng leq antrian. Bengaq diriq ya. Kalau karuan pade mauq, kamu pade jaq. Ilo aku oleh nomor sekeq ketin. Nomor sekeq laguq no tem colok merutin baso nganti campat. Coba te rebut saf pertama, rebut di situ. Memang itulah baru tak pas. Ni mbeh te tao untuk duah ton congok-congok. Laguq lamun te ini kepeng, ya bangun masjid, milin. Laguq saq yaq makmurkan itu. Itulah umat mangkin. Lamun zaman Nabi lepas itu. Sehingga hukum fikih yang bisa ditarik dari hadis niki napi? Pertama adalah adam masyru'iyati raf'i bina'il masjid bimazadil hajah. Adalah tidak dianjurkan ya pinaq masjid, ya bangun masjid lebih daripada kebutuhan, lebih daripada keperluan. Cukup petara telu patara tetek masjid, laguq lah 10 are mun pinaq, itu tidak disyariatkan ataupun tidak dianjurkan ya bangun masjid. Cukup pendeq betingkat masjid, laguq mun petingkatan itu tidak disyariatkan maraq meniki. Kedua, an-nahyu an zakhrafatil masjid bidzahab wal fiddah adalah dilarang sai hiasi masjid kadu emas, kadu perak. Lamun titah kadu emas perak jangan temaling antu begelanyar, dong gagak ran puruk jok gergaji. Aku jadi kak baik pemasti ni, aku amplas doang ni kemalam. Amplas kadu, gerende banyak suara kan gerende kan. Mentadongan kain tebak menamplas no. Sekediq doang nu pire jari emas no amplas-amplas no. Kayak sebulan doang itu wah begaong anu tekan emas ni. Ternyata jemaah bosok tosok. Jangan berjemaah ni stres, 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 stres. Itu zikir tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Udah ke beleq-beleq tikin senine tu demen rajin berjemaah. Ternyata ye puruk nosok teken emas no. Diringankan oleh Abu Hanifah. Namun Abu Hanifah berbahasa beliau, boleh kata beliau ala sabili takzim kata Abu Hanifah, atas jalan kita memuliakan masjid. Itu boleh, bisyarti alla yaqa sarfu min baitil mal, dengan syarat harta nu ndeq tebait leq baitul mal. Jadi lamun dengan Islam istilah baitul mal, istilah bukan bank. Araq khusus baitul malnya. Lamun maraq itu lumbung desa, lumbung-lumbung modelnya itu swadaya umat Islam itu. Jadi yang buat niki. Sehingga lamun dalam istilah ghanimah, harta ghanimah ada khusus untuk baitul mal. Dengan sugih nguluq jaq baitul mal. Dengan syarat bahwa ndeq tebait leq nike boleh, kata Imam Abu Hanifah. Tapi jumhur ulama mengatakan bahwa anna nahya lil karahati, regahan saq kene ndeq hiasi masjid adalah karohah, kata beliau adalah makruh. Sama aja, sama ada nanti misalkan harta itu dari Baitul Mal ataupun dari orang lain. Kenapa? Li alla yusyaghilu at-tazyinu al-quluba anil iqbali ala ta'ah. Kadin saq dendeq sibuk angen kenyeket saq iaq menghadap Allah, iaq taat no, dendeq semaraq menung, ia pun makruh jari. Wa yadhhabul khusyu' alladzi huwa ruhul jismil ibadah. Dendeq saq telah khusyuk dan itulah ruhnya ibadah. Jadi, ye sebenar dijaga itu khusyuknya niki. Laguq berembe ande taq iaq, ye wah solah macem ruen ornamen ampet ini khusyuk. Dendeq penter laloq daripada ulama, asik-asik ruen kerek. Laguq yang penting khusyuk sama ti entan macem-macem ruen rase nano. Ulama saja sudah seperti itu. Kempen, an-nazru sahmun min sihami iblis. Pandangan adalah anak panah daripada anak panahnya iblis. Lamun wah engat nje, yo sim sibuk no. Dendeq ni iaq bayangan macem ruen rase. Kelambin batur doang araq tulisan pun yo mukur bace. Bareh oleh-oleh bareh mu araq kene PPKM muni tu leq kelambin batur. Sambil sembahyang, sambil ngemanjang. Apa ti PPKM, ah? Hei. Persatuan Perkumpulan. Itu kan, Persatuan Perkumpulan KM. KM ni apa dah? Enggak lupa ngami mesan. Waladdallin. PPKM. Bareh macem-macem bareh itu. Hei, makan-makan oleh mua. Persatuan Perkumpulan Kejayaan Masyarakat. Eish. Macem-macem PPKM main dah. Ya. Yang ketiga adalah mukjizat Rasul haitsu akhbara amma sayaqa'u ba'dahu. Ye ton jelas mukjizat Nabi saq cerita napi ruen saq yaq terjadi. Itu mukjizat Nabi niki. Nabi bebaos kene ndeqn yaq terjadi kiamat sampai akan manusia begah-begah, berarti jelas tade mukjizat Nabi saq cerita barang-barang saq yaq terjadi. Itu mukjizatnya beliau. Lamun ite jaq badeq-badeq, ino, araq mekengat, araq mbak iu hayaran ai. Akan terjadi gunung meletus, gunung longsor. Mun nani gunung longsor lueq, ndeq gunung meletus. Itu dibawa oleh manusia ke mana-mana. Itu gunung longsor namanya itu. Itu kan. Karena udah longsor. Itu akan terjadi air laut naik ke darat. Lamun naik laut, tak ndeq aran naik. Akan terjadi gunung-gunung yang meletus, gunung-gunung yang tidak aktif akan jadi aktif. Ya, itu kan saq negatif, positif gitu kan. Ya, oh, itu. Jadi, tiang pelungguh sami senamian, masjid dasar pelaksanaan pembangunannya adalah keimanan kepada Allah dan hari akhir. Dasarnya seperti itu, iqamis shalah, zakat, ya. Itu Allah mendirikan sholat, mendirikan zakat. Jadi, masjid di zaman Nabi tidak semegah Masjid Makin. Apakah Nabi tidak mampu? Santer mampu Nabi. Apalagi sahabat-sahabat lain, Nabi ndeq. Nah, itu kan sahabat-sahabat lain nike, agak tahu Biruha. Biruha. Itu tanah paling subur pun. Lamun dengan toaq laeq, lamun ndeq mauq de biasa sembahyang berjamaah, ande naq lambat dong langsung sedekahan kebun isin tumput dah. Isin tumput entah sendeq mauq. Mun mangkin kesirit mauq meli. Iya dengan lain. Apakah lamun napi naq masjid marun napi lah aja? Oh, santer sih naq mampu. Apalagi zaman sahabat. Sahabat napi nendeq. Laguq kembeq zaman sahabat mangkin niki tu sama tu kan. Sahabat-sahabat ite lah menu kan. Sahabat-sahabat ite. Zaman sahabat Nabi napi tunah siq sahabat laeq. An pinaq siq emas pun bau. Dendeq wah kadu tanaq ni kan emas kadu masih bau. Kenapa? Karena sudah ini loh. Tetapi Nabi memberikan contoh maraq menike kade saq ndeq terlalu terbuai oleh apa itu pandangan yang mempesona, akhirnya kehusuan dalam ibadah nike yang hilang. Itu maksudnya. Zaman sami kan lebih cinta kepada yang kelihatan ya. Lebih cinta kelihatan ya. Nah, munah mulus mu timan ndeq wah mandi bagus angen waktu itu. Karena kita lebih cinta ya pada yang kelihatan. Munah sengeh kelelek timan ndeq mandi jelo-jelo no. Wah semprot si bayi kok si semprot. Insyaallah ya biar betemu betege malik. Mudah-mudahan saq tekican sehat walafiat, sering-sering hayati diri, ya, sering-sering bicaralah dengan diri. Seharusnya semakin berumur semakin tak ya pacu siapan diri. Laguq ternyata bahwa kalaupun berbeda, segeralah gas full, gas full. Baca Fatihah, mudah saq tekican Allah Taala dikabulkan hajat kemilik kemelek tiap urusan samian tekican barakah. Al-Hazin ya Al-Fatihah. Tutup dengan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.